Assalamualaikum. Selamat datang di dapur Konita Motekar. Kali ini sedikit berbeda, saya akan berbagi resep obat batuk pada anak yang batuknya udah lumayan lama ya. Jadi tidak cukup dengan pemberian jeruk nipis dan madu saja. Ini juga saya berbagi bahan untuk membalurnya dan sedikit cara pijat untuk meringankan batuk dan pilek ya. Untuk obat yang diminumnya kita siapkan dulu, ini ada kencur, ada beras, dan juga ada serai yang sudah dipotong-potong seperti ini ya. Ini untuk membuat obat herbalnya ya, jadi diminum. Yang pertama kita campurkan dulu ketiga bahan tersebut, lalu kita ulek ini dengan ulekan manual gini ya, sampai lembut ya. Serai memiliki sifat anti radang dan anti jamur yang dapat meredakan batuk dan gatal di tenggorokan ya. Begitu juga dengan kencur, dan biasanya disatukan ya dengan beras, jadi beras kencur. Lalu setelah halus kita didihkan air, ditambahkan dengan 7 butir cengkeh seperti ini ya, airnya sedikit saja. Nah, cengkeh juga memiliki sifat antimikroba dan antiinflamasi yang dapat membantu meredakan batuk pilek dan sakit tenggorokan. Ini setelah mendidih ya dan airnya menyusut, kita campurkan ulekan yang tadi ke dalam ini air rebusan cengkeh ya. Ini masih dalam kondisi panas ya, kita campurkan bahan-bahan ini. Lalu kita aduk-aduk, dan setelah tercampur rata baru kita saring ya. Ini salah satu ikhtiar kita apabila kita atau anak kita sakit. Saya suka menggunakan ini, apalagi kalau untuk anak-anak, daripada dengan obat kimia, kasihan ya, takutnya juga banyak efek sampingnya. Jadi kita cari aman saja menggunakan obat herbal seperti ini. Insya Allah ini minim efek samping ya teman-teman, karena ini alami ya, dan juga insya Allah atas izin Allah ini udah saya buktikan setelah minum ini jadi membaik ya. Nah ini hasilnya setelah disaring. Kita tambahkan madu ya, agar anak-anak suka meminumnya. Selain itu madu juga mengandung antioksidan, antibakteri, antimikroba, sehingga dapat mengatasi batuk pilek, juga dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh ya. Jadi bagus sekali dikonsumsi seperti ini. Ini sudah siap dikasih kepada anak ya, dalam kondisi masih hangat-hangat gitu ya. Dan insya Allah ini anak-anak suka. Kalau misalnya teman-teman memiliki anak yang masih bayi, belum bisa minum obat seperti ini, kita bisa dengan membalurnya saja ya. Biasanya saya hanya menggunakan kencur seperti ini. Jadi kencurnya kita kupas dulu ya, membersihkan dari kulitnya, lalu nanti kita cuci dan kita haluskan, bisa dengan parutan atau dengan diulek ya teman-teman. Jadi ini lebih aman ya, apalagi untuk bayi, karena ini cuman di bagian luar, dibalur-balur saja, tidak diminum. Atau mungkin teman-teman ada yang anaknya susah ya minum jamu-jamu kayak gitu, obat-obat herbal kayak gitu, bisa hanya dengan membalurkan kencur dan minyak kayu putih seperti ini ya.
Kencur ini mengandung senyawa polifenol sebagai zat antioksidan yang dapat mengurangi peradangan pada saluran pernapasan yang seringkali menimbulkan batuk ya. Jadi terbukti ampuh untuk mengencerkan dahak juga. Nah, setelah halus seperti ini, kita tambahkan minyak kayu putih agar zat-zat di dalam kencurnya lebih keluar lagi. Kita peras-peras seperti ini sampai keluar warna putih dari kencurnya ya. Diremas-remas seperti ini, dan ini siap untuk langsung dibalurkan ya. Dibalurkan di area punggung sambil dipijat-pijat, dan di area leher sampai dada juga. Ini pas pembaluran di punggung dan di bagian dada saya tidak video karena anak saya perempuan ya, aurat. Jadi ini pas bagian tangannya saja. Pertama-tama kita sentuh-sentuh halus dulu tangannya, baru kita pijat ya di titik-titik tertentu yang khusus untuk meredakan batuk dan pilek. Ini titik-titiknya bisa langsung dilihat saja ya di video bagian mana-mana sajanya. Ini seperti ini dengan ada tekanan ya, tapi tidak terlalu kuat juga, takutnya melukai anak. Ini sambil kita pijat-pijat begini sambil kita berdoa juga ya, agar Allah menyembuhkan, karena sejatinya yang menyembuhkan hanya Allah. Kita hanya berikhtiar ya dengan meminum obat, bisa obat herbal, bisa dipijat-pijat seperti ini, bisa obat kimia juga. Itu hanya bentuk salah satu ikhtiar kita saja dengan doa yang sudah kita hafal dan kita pahami maknanya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabban nasi muzhibal ba'si ishfi anta syafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Kalau anaknya sudah bisa bicara dan berdoa, kita tuntun untuk berdoa dengan doa Nabi Ayub seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Amin. Semoga ikhtiar dan doa kita dikabulkan oleh Allah, dan mudah-mudahan siapa saja yang sekarang sedang sakit, Allah sehatkan kembali sehingga bisa bertambah kebarokahan dan bisa lebih semangat dalam beribadahnya. Amin ya rabbal alamin.